Orang begitu mending kita udah jangan dipikirin. Mendingan kita gegares aja. Kita urusin rumah tangga kita aja. Percuma orang begitu mah kita ladenin. Kagak ada untungnya. Orang kalau udah kagak senang sama kita itu bawaannya uring-uringan aja. Kagak ada senang-senangnya artinya sama kita begitu. Iya aja mah begitu. Biarin aja, jangan dipikirin orang begitu mah. Kita liatin aja, kita antepin aja bu. Kita jangan ladenin. Kapiran orang begitu mah ukurannya kita pada berantem. Iya iyalah. Orang begitu mah bawaannya rungsing aja, artinya rungsing. Kagak ada senang-senangnya artinya. Kita susah, kita ditawain, disurakin sama dia, teprok dah tuh. Diomong-omongin kita susah begitu. Bantuin kagak, apa kagak begitu. Ya bukan orang lain, saudara juga begitu, ada yang begitu modelnya, ada yang ipar begitu, saudara kandung juga begitu. Kagak ada senang-senangnya hatinya. Kalau kita udah susah gitu kan dia kagak nolongin. Kalau kita senang, dia curigain, dia kata punya apa begitu, dia tanyain begitu kita. Ngeruat aja artinya ngeruat, dengki aja dengki. Orang begitu mending kita udah jangan dipikirin. Mendingan kita gegares aja, kita urusin rumah tangga kita aja. Percuma orang begitu mah kita ladenin. Kagak ada untungnya, kagak ada untungnya, rugi iya. Banyak-banyakin dosa bu, jangan mau. Orang begitu mah jangan kita pikirin. Udah diem-diem aja, cuy-cuyin aja, cuy-cuyin. Kita meledin-meledin begitu. Kita sengajain kalau kita beli apa-apa kita sengajain biar dia mati diri gitu. Habis hati dengki aja. Ya begitu kan kita kan ya. Orang jahatnya dengki aja sama kita bagaimana? Orang kalau hati dengki aja kita sengajain aja begitu, biar dia mati, mati muda-muda. Ya. Waalaikumsalam. Terutama untuk Bapak Kiai. Nggak tahu namanya siapa. Nggak tahu siapa namanya Jan. Kayak di sini ya Abah ya terus Bah. Tujunin. Nah, pancinya tuh. Dihadirkan juga insya Allah yang punya talenta luar biasa Ustaz Ijal ya, booming terus tuh anak-anak ya. Heeh. Jangan pergi mana pada pergi mana no, anak-anak pada ngayap aja pergi. Bentar. Kalau misalnya pada baba bilang namanya. Iya ya. Oh, baba lagi ulang tahun no. Anak soleh begitu. Emang lu pada? Ya. Doain orang tua kagak apa kagak kerjaan lu begitu, nantangin orang tua aja foto-foto sama orang tua. Sekarang ya. Ya. Pagi udah HP jebok ya pelototin ya. Ya. Nanya mah udah jam 5 udah keprak-keprak di dapur, anaknya masih bekangkang aja di kamar. Ya. Kebanyakan main HP mulu kerjaan lu. Apa mulu? 6 dipanggil sama nyanya, nah gua kebangun, buset boro-boro kagak bangun. Kalau nyanya belum udah pintu begitu jadi anak noh kayak begini jangan. Nah, contoh. Jam. Nih, liatin, luar biasa. Sama orang tua dikasih surprise apa namanya? Surprise. Oh, apa sih? Surprise. Surprise. Dikasih surprise. Babanya lagi ada di sono, no, di lapangan terbang apa namanya buat kapal pada di bandara Jakarta mah babanya Jakarta di telepon baba pulang Jakarta. Anaknya mau ngasih surprise. Lah, lu mau boro-boro nanya lu begitu sama bapak lu. Yang ada mah bapak digelendangin dulu, bapak lu nyari setengah mati. Kadang-kadang begitu gerandang-gerandang aja sama orang tua, pelatak-pelatak aja, apa-apa minta dibikinin, apa buru-buru aja. Begitu, apa lagi Jana? Deh, cendana deh. Jadi anak perawan, Allah banget bebenah. Ayo lu. Bebenah apa jadi perawan lah? Kan lu pada punya laki. Lu udah anak pada punya laki, punya mertua, lu kagak bisa ngapa-ngapain, lu kagak dialem sama mertua lu. Nah, laki mana ada yang kagak biasa apa? Yang pertama, kalau punya istri, ya buat pinter ngaji, iya. Ya. Sholat kayak rajin juga iya. Lah bebenah juga kudu pinter. Lah siapa yang mengalem kalau lu misalnya laki lu susah kagak punya pembantu, boro-boro sama pembantu, buat makan aja susah. Makanya dari sekarang kalau nyalu pada ngajarin masak, belajar masak. Jangan pengen diem aja begitu, cengengnya, cengengnya, cengengnya kalau dibilangin sama orang tua. Kebiasaan banget tuh jatuh. Bisa dia. Fatimah mana Fatimah? Fatimah mana Fatimah? Oh, iya. Lu lagi nunjuk tuh. Nih Fatimah. Tuh kerjaan itu males banget tuh. Kapan hari kerjaannya begitu boro-boro, disuruh nyanyi cabai juga. hidup sama nyanyi tinggal kabur. Ya. Nyanya emang beli sasa, masa Allah nyanya apa pada sekolah apa pada meletak suratnya. Kata Fatimah, no, botok ngapang duitnya sasa dulu, no, belum beli sasa, no, belum pada boro-boro jatuhnya mingsar, kagak mingsar. Ya apa aja kita di nongkrong, di nongkrong aja. Anak pelawak udah begitu zaman sekarang ya Allah, sama orang tua pada ngelawan. Contoh nih Ustaz Rizal, tuh orang tuanya dikasih kue apa dua, lu boro-boro, orang tua lu kasih kue, kasih racun, iya lu. Laki ini laki, anak laki juga kudu pintar masak. Apa emang tujuannya? Nah kalau dulu beranak, lah siapa yang memasak dulu? Mas lalu suruh udah. Ya, antara boleh tolong, so, kasihan. Begitu. Ngomong-ngomong si Rizal udah punya cewek belum malah? Udah. Udah. Jangan pacaran dulu lah, asu-asu ke anak-anak didik gue udah pinter-pinter Keren tuh. Pinter akhlaknya semuanya udah pada dukung ngaji. Jangan cuma ngaji doang. Sama orang tua udah pada nurut, lu ngaji doang tiap hari lu. Sama orang tua pada lawan-lawan banget begitu. Buset. Begitu, kerjaan lu. Sengke-sengke banget sama orang tua. Ayo Allah, Allah, Habib. Ayo. Apa gue kita mas? Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Al-Habib Hussein bin Al-Habib Hussein bin Ahmed. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Ya sudah, pada ngomong-ngomong kalau kalau gimana keadaannya itu kan malu sama nenek-nenek. Nenek-nenek yang namanya nenek-nenek kan udah kagak ada sopan santun kalau ngomong. Sini duduk duduk sama aku ya. Duduk duduk. Kalau sudah beli anak kayak orang bingung. Mana sih tadi ya? Mana tadi ada orang nanya nanya apa lakinya Jakarta bingung belum bilang mana sih itu lagi bisa Allah ya. Mana orang mana? Masakin. Ini dia kagak mau pakai peci. Ngaji mah ngaji kudu penting, kudu main juga kudu penting, tapi namanya tugas ini mah kudu lu perhatiin. Sore-sore lu ngaji ketimpringan, pagi-pagi jam 10 lu pada ngaji, pada dijemput sama teman-teman lu. Pagi-pagi jam 9 sebelum pergi ngaji tuh anterin dulu no, bokap lu, bawain dulu laki lu apaan kira-kira yang mau dimasakin. Lu kan kadang-kadang begitu kerjaan lu. Laki lu kagak erwin, ngaji iya jalan terus. Utamain keluarga dulu, baru pergi ngaji. Begitu, dapat pahala, double, dapat nama, dapat double. Mau, dapat double, enak begitu. Jangan pada pergi mana pergi malah sama laki. Laki kan nyariin duit lu nyariin duit apa? Laki sama orang lain, ya kalah kalau dalam. Ya. Nih, cakep, botok, besok ya. Nih, nah, dengerin kalau nyari ngomong ya, sayangnya cakep, botok. Kalau pada dapat sama si Noh. Nyanyi nggak begini, alhamdulillah. Pokoknya mah yang penting mah hatinya dijaga. Hati dijaga, luar dijaga, dalam dijaga. Jangan luar dijaga, dalam pada dijaga semuanya. Betul? Insya Allah nggak ada yang pada begitu. Amin. Amin. Pokoknya mah yang mimpin mah Ustaz Dija mah insya Allah jadi orang soleh semuanya. Yang perempuan juga pada pintar masak. Jangan lupa perempuan kodratnya apa pintar masak. Nah, jangan begitu. Kadang-kadang lu jadi orang S1 S2 kalau baru masak gitu. Laki pada budak-budak. Siapa? Jangan. Zaman sekarang kan lu pada terbalik. Laki dibudakin sama bini karena dia orang tinggi jabatannya. Begitu. Gimana Ustaz? Terus. Abe. Tolong anteng dong. Kayak janda bagaimana Pak? Kan ini sama orang-orang model begitu orang Arab. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pokoknya mah intinya yang penting hati kita jaga, bersihkan hati, jangan pada iri dengki. Kadang-kadang lupa dengki aja sama teman, kadang-kadang minta temen benci, bang Allah lu minta iri juga nyalu makan kagak mampu beli, lu kadang-kadang minta nongkrong sama orang tua. Lah ngaji kagak dapat pahala begitu mah botok. Ngaji apa adanya aja, baju pakaian semua, yang penting mah hati dijaga. Ya. Yang laki juga lah, jangan pada bandel, lu kadang-kadang ngaji di situ dulu pada main japlek. Jangan tong, masa Allah kasihan nyalu, mbah balu. Pagi-pagi kadang-kadang bisa pada dibangunin ya. Lu ngaji pakai pagi dan pulang-pulang semua kagak pada sembahyang. Buat apaan? Sembahyang yang bener. Rajin, sholat. Ya, kalau lu kita pada nampak ya tong ya. Cari duit namanya anak laki mah kudu kenceng nyari duitnya. Jangan ngandelin orang tua, kalau orang tua. sampai dicap banget orang Betawi jelek banget yang kata kalau apa-apa jual dada orang tua. Jangan mau kalah. Orang Betawi kalau bisa mah lebih dari orang mana-mana. Amin. Amin. Pokoknya mah intinya mah kita sebagai anak laki tanggung jawab, lebih tanggung jawab yang diutamakan. Anak laki tuh. Insya Allah kalau tanggung jawab kita penuh, insya Allah barokah. Selamat. Oh, nenek-nenek kita udah kita bangga. Ya, emang apa sih jadi temen ganteng ganteng amat ya? Ya, ya, mana nggak ada ya? Aja datang hidup kita. Aku gemetar gemeriang, pelan-pelan gemeriang, kagak bisa diem. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah, terakhir pakai apa? Tidak apa. Di desa kita dicetak asal-asalan kali ya. Begini, asal kita kecetak aja begitu. Ibu kagak begitu. Dagang, apa pada kagak lempeng. Udah, kebanyakan. Lu tahu aja lu. Kemarin aku ngadu sama gue, ya katanya lu ngambil duit laki lu dari Yuci ya. Iya. Yang jujur jadi perempuan. Kemarin aku ngomong sama gue Jakarta mau ngungkit duit laki dulu mah. Di celananya ada Jakarta 100.000 Jakarta. Aku lu Jakarta 5.000 doang doang. Saya mah ngambil duit. Buset begitu dipergini nggak boleh. Boleh. Lu ngaji doang lu pakai kagak. Lu kagak dengerin dabang banget kuping lu. Kadang-kadang kagak ada nyambung-nyambungnya diajarin. Begitu. Kagak boleh apa begitu. Jangan ditiru nyalu lah ya. Fatimah. Cakapan bocah kayak monyel banget. Mukanya kayak Nusara ya Allah. Ini bocah cakapan tidak terjenong, cakapan pintar kali begitu ya. Jangan bisa bohong, no. Jangan ya. Jangan bisa minta mengakalin laki orang. Anak laki nggak boleh. Besok pulang-pulang gue suruh gosok banyak gosok ya. Iya, dia dapat berkah. Orang selalu kasihan banget kan ngambil anak itu dari orok begitu. Lu kan kadang susah banget dibilangin ya. Dia takut gue. Dia takut tapi gue pelototin ah. Tawan pulang-pulang itu rumahnya nyanyi pulang-pulang nggak mau tapi naik komputer nyap. Intinya mah sebagai perempuan jangan lupa kodratnya, dimanapun kita berada jangan lupa sama suami, jangan lupa sama anak ya botol ya. Ya, iya apa kata? Iya. Ya doang di hati mah kagak, ngomong doang di mulut doang. Begitu besok lu lagi ngambil duit laki di kantong celana kerajak kerajak gerayangin kaki lu. Kerjaan lu, duitnya doang lu ambilin gaji lu besok tanggal muda ya. Ya laki jelas inti aja lah bang, dapat berapa duit bang, kalau THR apa nonton duit gajian diambil semuanya. Lakinya banyak kagak masakin. Ikan gosek doang sama teri kita dikasih, udah kenceng kamu banget, lu angkatin aja, laki mati, laki bisa begitu bang. Laki orang kasih ayam goreng kalau namanya di gajian botol cakep. Ya, udah. Udah ya. Lagi. Nah, kita lagi dicilikin aja malah ambil. Pance pance. Lah anak perawan juga gemeteran nggak cuma apalagi gue janda yang nggak punya laki 10 tahun. Lagi gue merah yang lama bini orang sialan. Ya Allah, laki kan begitu kadang sampai kita nah. Jadi laki lebih tanggung jawab. Sama bini kudu tanggung jawab. Insya Allah kalau punya anak tanggung jawab kudu. Orang Betawi apa jangan dikata-kata sama orang mana-mana jangan jualin janda mulu kalau bukan kita berjangan. Ya, tunjukin biar aja dia orang bilang itu nggak apa. Yang penting mah halal, nyari duit. Ya. Nih gua nih, laki gua jadi anak pakai uang gue, gue bangun di restoran gede laki gua. Kalau nggak merah sama perempuan lagi siaran begitu ya. Udah kaya aja kawin.